Jepit dua itu. Tapi abang itu yang Lupa do haropan nai. Iho degan. Oh, ada tuh gandum. Ndak ada supirnya. Dulu. Geleng na do dua i bagusin na. Pancakarta. Sama jalan den masuk. Unang jatuh dari kalau Jakarta nami. Di ujung aja badan gua keluar. Alani dang mulak di PH ni. Oke, satu, dua, tiga. Oke, satu, dua, tiga. Dua di bagasan mobil lagi. Parapat. Apalagi itu kan jadi HP kan getarannya betul. Goyang. Menang. Pulang kita. Wajib mana si dorong? Orbona. Sorry, Orbona. Baru Orbona datang. Ibu, aku udah. bagas mobil ai manang jolma. Oh, lain apa? Dari sini ada masuknya. Longsor, Kak, di Jalan Yosep Parapat. Iya, depan Makahoi ada tamu yang dalam mobil ini, ada juga orang Parapat naik kereta pas. Ada. Longsor, Cok. Nyon Jalan Josep jolo ni Mak Roy. Tadi itu do Mak Roy. Oh, datang lah beraknya. Sama ambulansnya. Adong longsor to i Parapat. Dekat.